Angela Merkel a gana elekshon na Alemania, pero e koalishon ku e tabata kabes di dje no ta bini bèk. Ku 41% di boto, e partido di Merkel, CDU-CSU, a bira esun di mas grandi. Pero e liberalnan di FDP ku Merkel a goberná kuné no a haña sufisiente voto pa bini bèk den parlamento. E partido di Merkel a haña 311 asiento den e parlamento di Alemania, nèt sinku di ménos pa por goberná nan so. Merkel a bisa den su reakshon ku e ta kla pa kuminsá negoshá ku e partido sosialista SPD. Esaki ta bira e di tres periodo ku Angela Merkel por asumí e puesto di kanselir. Gobièrnu di Venezuela a tuma mando di un fábrika ku ta produsí papel di wc pa evitá ku ta bin un skarsedat. Guardia Nashonal di Venezuela a bai na e planta pa kontrolá produkshon i distribushon di papel di wc. Den kuminsamentu di e aña aki, outoridatnan a importá miónes di ròl pa evitá un skarsedat di papel di wc. Siman pasá, presidente Nicolás Maduro a forma un komishon ku tin ku bai kaba ku e problema aki. Gobièrnu di Venezuela ta kulpa negosiantenan pa e skarsedat i ta yama nan sin heful. Segun gobièrnu, e okupashon di e fábrika di papel di wc na Venezuela a bai segun lei. Kristiannan na Pakistan a subi kaya pa demostrá nan rabia despues di un dje atakenan mas mortal riba nan. Por lo ménos 78 hende a muri i 130 hende a keda heridá despues ku dos persona a laga bòm na nan kurpa eksplotá pafó di un misa anglikano. E demostrashon tabata dirigí tambe kontra di polis paso nan lo no a protehá e kristiannan sufisiente. Esnan ku a okashoná e atake a warda te ora tabatin hopi hende den e misa djadumingu pa nan laga e bòmnan eksplotá. E morto i e heridonan a keda hibá pa un hospital. Mitar di e víktimanan tabata mucha chikitu i hende muhé. E kantidat di insidentenan ku violensia dor di gruponan musulman a subi hopi de laster lunanan. Esaki ta pone ku e esfuersonan ku e presidente pakistano Sharif kier hasi pa kuminsá papia tokante pas ku Taliban ta bou di preshon. Un grupo ku tin laso ku Taliban a bisa ku nan ta responsabel pa e atakenan riba e kristiannan na Pakistan. Huma i tiru, testigunan ta mira i tende for di e sentro komersial Western Gate na Nairobi, e kapital di Kenia. Den e sentro komersial ainda tin teroristanan skondí ku for di djasabra ora nan a drenta eiden a tira alrededor di 68 persona mata. Krus Kòrá di Kenia a menshoná ku a logra di saka nuebe kurpa mas for di e edifisio. Un kantidat di 175 hende a keda heridá. Testigunan ta bisa ku esnan ku a kuminsá ataká nan tabatin e arma poderoso AK 47 i faha di bala bistí. Trupanan di seguridat a rondoná e sentro komersial. Entre 10 pa 15 terorista ku ta sospechá di ta forma parti di e grupo Al-Shabaab for di Somalia ketu bai ta den e sentro komersial. Ta papia ku e teroristanan a sekuestrá un kantidat di 63 hende den sentro komersial paso ainda no sa nada di e paradero di e personanan aki. Mas promé ta tin basta hende ku tabata sekuestrá den sentro komersial i ku a logra di hui i sali bini pafó. Hopi keniano a bai para den rei na tres sentro di Krus Kòrá pa duna sanger pa asina yuda e heridonan. E nesesidat na sanger ta haltu paso e kantidat di heridonan ta haltu. Korte Internashonal na Den Haag ku ta persiguiendo Visepresident William Ruto a lag'é bai Kenia bèk pa yuda resolvé e problema ku tin den e sentro komersial. Produkshon di e Volkswagen Camper na Brazil ta bai yega un fin. Ya pa 56 aña kaba ta produsí e vèn aki na Brazil. Pa fin di e aña aki e fábrika lo stòp di traha e vèn ku a bira hopi konosí rònt mundu espesial den añanan 60 i 70. Reglanan di tráfiko nobo na Brazil ta eksigí ku tur vehíkulo mester tin un sistema outomátiko di brek. Tambe ta eksigí ku tur vehíkulo mester tin airbags. Esaki ta un kusinchi ku ta sali for dje dashboard pa protehá e outomobilista ora hañ'é den un aksidente. E kompania ta bisa ku nan no por kambia e Volkswagen Camper pa asina e kumpli ku reglanan nobo. E fábrika na Brazil a produsí mas ku 1.5 mion di e vènnan di Volkswagen for di aña 1957. Na Brazil te ainda ta usa e campernan pa parti pòst, transportá militarnan i asta komo wa di morto. Na Alemania, kaminda Volkswagen ta originá, nan a stòp di traha e campernan di Volkswagen for di aña 1979. Infieldat no ta kousa prinsipal mas di divorsio. Esaki por a konkluí for di un investigashon hasi na Inglatera. A wak sinku miyon kaso di divorsio desde diesnuebe setenta. Investigadornan a haña sa ku e kantidat di hendenan ku ta divorsiá pa motibu di kòrtamentu di orea a baha konsiderabel. Awendia, ta aktitut i aktuashon straño ta pone parehanan bai for di otro. Algun ehèmpel ku a sali for dje rapòrt ta, Un hòmber ku ta antisosial, ku e ta pone su señora sintié malu ora e señora kier sali ku su amiganan. Òf un hòmber ku diripiente ta sintié kómodo pa bisti paña di hende muhé i ke kambia di sekso. Un otro motibu ta si un partner lanta tur sèn for di buki di banko. Den un kaso, e kasá a kima tur e sèn ku e pareha a spar durante añanan. Den un otro rapòrt ku a sali na ougùstùs, a menshoná ku parehanan mayoria bia ta separá despues di fakansi grandi di nan yu. Si for di kuminsamentu tambe tin pleitu tokante finansas, ta kasi sigur ku un pareha despues lo divorsiá segun e konklushonnan di e rapòrt.